Dati komosyon na po nga napasamak di Barangay Santa Rosa, Lawag City, agtultuloy ang may imbestigar. Kalpasan nga pinaltugan ti pulis iti may sa sibilyan. Detalye ka dito na nakamat na report, update, manipod kina Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Impasingked ni Police Captain Rogelyn Ibe, Deputy Chief of Police Tinawag City Police Station, ama na rima ang pailaing ti investigasyon da iti napasamak a komosyon iti Barangay Santa Rosa, Lawag City, ang nakapaltugan iti maysa a lalaki, kalpasan ang limaban kadagiti pulis. Kuna ti dikop asaan pailaing ang makapagtrabaho ti pulis ang nakapaltog iti lalaki, gapo iti daytoy akaso ken tinaso a pulis ket restricted pailaing. Imbatad ti dikop nga uray dano adda pailaing ti unit ang mga investigar ti kaso kang runaan na kadagiti adda ti opisina ti IAS wenno Internal Affairs Service of PNP amang taming iti daytoy akaso. Manarimaan pa lang iti investigasyon tayo iti dating kasamak iti promotion ti Santa Rosa. So, pasano iti nagbalin nga taray na dato'y first phase iti investigation tayo? As to the iti kapulisan tayo, iti pulis tayo nga involved iti panag-responde dahil iti nga tempo ket iti personal tayo kata adda mga ada iti police station restricted apo detoy at mga matartaring mga digiti maibisinsin pa digiti papeles dokumento nga mabalintay nga i-submit iti provincial office tayo para iti deti panaka-endorso na deti PNP personal police. Iti agdama ket manarimaan ti pananguray iti nailya na pulisya ti desisyon iti pamilya ti biktima. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.